Halo teman-teman, di video kali ini saya mau membuat video reaction karena ada salah satu dari teman-teman yang request, "Bang, bikin video reaction dong tentang video ini." Dan dia sudah mengirim videonya. Sekarang saya mau reaction video ini. Oke teman-teman, sebelum kita mulai reactionnya, saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman yang sudah support channel ini, sudah subscribe channel ini. Terima kasih saya ucapkan kepada kalian. Dan bagi yang belum subscribe, ayo dong buruan subscribe, karena hari ini adalah 400 subscriber channel ini. Yeah. Oke, langsung saja kita play videonya. Dan bagi teman-teman yang ingin request bikin video apa, silahkan komen di bawah ya. Ayolah bantu channel ini untuk bikin konten-konten yang menarik. Dan channel ini tidak ada apa-apanya tanpa kalian semua, dukungan dari kalian semua. Oke, sepertinya langsung kita play. Siapa Mbak? Dari Agus. Agus. Iya. Agusnya nggak ada. Bisa kemana? Dari Kita Agus panggil tuh. Mbak. Coba panggil. Gus. Wih, Agus udah dicariin tuh. Agus. Ada Mbak nggak? ada Mbak. Coba lagi. Gus! Gus! Bagus! Kelihatan ini ya suara aslinya ya. Aduh, aneh-aneh aja bikin. Oke, lanjut. Enggak ada Mbak. Coba dipanggil nama temannya. Agus. Gila. Mana Agus? Wah, udah ditinggal Gus. Suaranya besar banget di jalanan lagi. Aduh, Agus, sudah dicariin, Gus. Agus. Nggak ada ya temannya. Coba panggil lagi. Tadi nggak ketemu. Coba dipanggil. Agus. Mana Agus? Agus. Agus. Mbak, mau cari siapa Mbak? Siapa nama temennya? Oh, dipanggil temennya Mbak, dipanggil. Gus! Agus! Aduh, yang merahnya, yang baju merah jangan sampai lolos. Ini sepertinya udah berapa tipe nyari yang nama Agus semua. Dipanggil yang keras Mbak. Agus! Kenapa mbak? Sama gak ketarik aku mata sepeda satria mbak. Lono mulai banter apa sih? Lah aku mah diperkosa, aku mau mbak jemburi digeblakno gak bayar mbak. Lah kok iso? Sopo sing jarik iku mau jenenge? Lono. Indra iku lho, Bu. Indra? Iya. Ho. Celukan. Drive! Ini Dra! Dra! Bayar lo Dra! Dra! Kalian Dra! Lah lagi betul. Masin. Masin Indra, iki lho Masin. Ya apa Masin? Tapi kok gak bayar. Juanjuk lanang. พี่ว่าบานหาใครอ่ะ หาใส่ปาก widih. Baju pink. Woi, pinky nih. Ini pinky girl atau pinky boy? ป่าน สายปานอยู่ไหนอ่ะ ให้ป้านอยู่ไหนไม่รู้ใช่ป้านเข้าไปในป่า อ่ะลองเรียกสายปาน ใช่ป้านไม่รู้อยู่ไหน เรียกสายปาน Tại ban! อยู่ไหน ใช่ป้านอยู่ไหนไม่รู้กลัวใช่ป้านหลงป่าให้ป้านอยู่ไหนไม่รู้ สายปานไปทำอะไรนะ ไปฉี่เปล่า ไม่รู้ใช่ป้านจะหลงป่า Tại ban! กังวลใจกลัวใช่ป้านหลงป่า Oke, sepertinya video kita sudah selesai. Lumayan bikin lemes deh. Ini bikin lemes.
Oke, terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton channel ini. Oke, bagi teman-teman yang ada request silahkan komen di bawah ya, di kolom komentar. Jika ada request mau bikin video apa, silakan tulis di komen ya. Sekian dulu dari saya ucapkan terima kasih. Bye. See you next time.